So now we are going to study the three qualities of our mind. Ahora vamos a estudiar las tres cualidades de nuestra mente, And how they work within us. cómo trabajan en nosotros, What is the significance of their presence? cuál es el significado de su presencia And how we can make the best use of our three qualities. y cómo podemos hacer el mejor uso de estas tres cualidades. So we'll go into Bhagavad Gita 14th chapter, Así que vamos al capítulo 14 del Bhagavad Gita, where Lord Krishna talks about these three qualities. donde el Señor Krishna habla de estas tres cualidades. It says that Sattvam Rajas Tamas Tama iti Guna Prakriti Sambhavaha Nibadnati Mahabaho Dehe Dehinam Avvayam. It says we have three qualities. Tenemos tres cualidades, One is Sattva, una es sattva, the next is Rajas, la otra es rajas, and the third is Tamas. la otra es tamas. These three qualities, they stay within us, but they come from the nature. Esas tres cualidades están con nosotros, pero vienen de la naturaleza. So, these are not our qualities. No son nuestras cualidades, They don't belong to us. no nos pertenecen. They come to us from the nature. The nature, brings these qualities to us to work, to function in this world. La naturaleza nos brinda estas cualidades para funcionar. It is like the three tools Como tres herramientas by which we manufacture or we create our life, por donde nosotros manufacturamos nuestra vida, our destiny. nuestro destino. So, the mind, when these three qualities work with the mind, then they create work, they create actions. Estas tres cualidades, cuando trabajan en la mente, con la mente, crean trabajo. All the actions that we see, that we do, Todas las acciones que vemos, these actions are the combination of these qualities and nature. Estas acciones son la combinación de las cualidades y la naturaleza. So it says that there are three qualities, but these three qualities, they always bind us in this body. Hay tres cualidades, pero estas tres cualidades siempre nos atan al cuerpo. We are deathless, we are birthless, we are the infinite. Nosotros somos sin muerte, somos sin nacimiento, somos el infinito. So how does this infinite existence comes into this body and becomes finite, stays here? Entonces, ¿cómo esta infinitud entra en este cuerpo y está aquí en esta finitud? It is because of these three qualities. Es por estas tres cualidades. These three qualities bind this infinite existence, this infinite consciousness within this body. Estas tres cualidades atan, ligan esta infinitud al cuerpo físico finito. Okay? So what is our duty? What is our work? ¿Cuál es nuestro trabajo? ¿Cuál es nuestro deber? Our duty is to slowly go beyond these three qualities Nuestro deber es ir poco a poco a través de estas cualidades. and attain that state of consciousness where there is no qualities at all. Y atender, lograr ese estado de supraconciencia, de conciencia en la que no hay ninguna cualidad. But to travel up to that point, we need to understand these three qualities. Pero para viajar hasta este punto debemos entender esas tres cualidades. How they work within us Cómo trabajan en nosotros and how we can get rid of them. y cómo liberarnos de ellas. So it says, Tatra Sattvat Nirmalatvat Prakashakam Anamayam Sukhena Badnati Jnana Sangena Chanagana. It says the first quality is called Sattva. Dice, la primera cualidad es sattva. This Sattva is completely pure, it does not have any impurity. Sáttvico es completamente puro, no tiene ninguna impureza. So when you see your mind, Cuando ves tu mente, when you see your mind having pure thoughts without any impurity, when you see your mind having pure thoughts, that means your mind is in the influence of Sattva. cuando ves tu mente teniendo pensamientos puros, eso significa que tu mente está en la influencia de lo sáttvico. Okay? Nirmalatvat Prakashakam. It is light.
It is bright. es brillante. So when you have thoughts which are bright, Cuando tienes pensamientos que son which makes brillantes, which makes your heart, enlightened, which makes your mind enlightened, ilumina which tu makes, corazón y tu mente. sorry, Que ilumina tu corazón y tu mente. which makes people around you, bright, enlightened. Que hacen brillar a la gente de alrededor tuyo. That is because of sattva. Es por los sattva. So sattva means, the first thing is, sattva is pure, sattva is light, and anamayam. Sattva is without any sufferings, mental or physical. Y sátrico es puro, sátrico es luz y es sin sufrimiento mental o físico. Most of the time we have these mental sufferings with us. La mayoría del tiempo tenemos sufrimientos mentales en nosotros. And we don't know how to manage this, because we are suffering without any reason. No sabemos cómo manejarlo porque estamos sufriendo sin ninguna razón. Why are we suffering? Because we suffer because of our karmas that we have done before. So we are going to discuss about this later on. Porque sufrimos por nuestras acciones que hemos hecho antes y luego discutimos de esto. But there is some time within our day or in our life where we find no sufferings at all. Pero hay momentos en la vida que no tenemos ningún sufrimiento en absoluto. We see that we are very happy. Y vemos que somos muy felices. We see that we are very, very well, we have this feelings of well-being. Y tenemos ese estado de bienestar, esos sentimientos de bienestar. So these feelings of well-being in our mind comes because of sattva. Y estos sentimientos vienen por este estado sátrico. But this sattva also binds us. Pero este sattva también nos ata. They also bind us in this body. Nos ata este cuerpo. How does they bind? ¿Cómo ata? When we feel pure, when we feel bright, when we feel happy, what happens? There is a sense of happiness within us, a sense of joy within us. Cuando sentimos puro, lo brillante y lo feliz, sentimos esta felicidad en nosotros. Sattva, this is the sattvic joy. And with this sattvic joy, the sattva binds that infinite existence, that infinite self in this body. Y con estas cualidades sátricas, este gozo sátrico, a través de ese gozo sátrico también se ata este infinito en el infinito cuerpo, está atado. I tell you a story. Os explico una historia. A story about a man which will help you to understand how these qualities work within us. Una historia de un hombre que nos va a ayudar a entender cómo estas cualidades sátricas trabajan en nosotros. There was a businessman who used to, buy things from the town and come back to the village to sell them. Era un hombre de negocios que compraba las cosas en el pueblo, en un lugar, y volvía al pueblo y las vendía. So the road which went from his village to the town was, a long route. It was a very long road. Y entonces la carretera que unía estos puntos era muy larga. But there was a, forest in between the town and the village. Y había un bosque entre el pueblo y la ciudad. There was a path which led, within the forest, which was very short. Y había un camino que era muy corto en el bosque. So people who wanted to go to the town quickly, they used to take that path in the forest. Y los que querían ir al pueblo rápido cogían ese camino. So one day that businessman was, he took the path of the forest to reach the town quickly. O sea, como un atajo, ¿no? Cogió el camino del bosque para ir al pueblo rápido. When he was going in the forest, there were 3 robbers which came to rob him. Entonces, cuando él estaba por este camino, vinieron 3 ladrones para robarle. So the 3 robbers, they took away everything that he had, all the money that he had. Y ellos tomaron todo el dinero que tenía él. Now they were discussing what to do with this man. Y entonces estaban discutiendo entre ellos, ¿qué hacemos con este hombre? If we leave this man, he will go to the town and call the police. Si lo dejamos ir, va a ir al pueblo y va a llamar a la policía. But we cannot kill this man. Pero no podemos matar. So there was this discussion going on between the 3 robbers, what to do with this Entonces man. estaba esta conversación, esta discusión entre ellos, ¿qué hacemos con este hombre? One of them said, let us kill him. Y uno dijo, matémoslo. The other one said, no, we will not kill him. Let us tie him to a tree. Some wild animal will come and eat him. Atémoslo, el otro dijo, atémoslo a un árbol, algún animal salvaje vendrá ahí y ya se lo comerá. But there was another person who said, no,
why to do this? Why to kill him? We have taken everything from him. Now let him free. Y había el tercero que dijo, no, no, ¿por qué lo vamos a matar? Hemos tomado todo de él, dejémoslo libre. So there was this conflict between these three robbers. Y había este conflicto entre estos tres ladrones. Ultimately they decided that they will not kill him and they will not free him. They will tie him to a tree and leave him, for the wild animals to come and eat him. Y al final decidieron no matarlo ni dejarlo libre, sino atarlo a un árbol para que los animales vivieran. So they tied him and they left. Entonces lo ataron y se fueron. And this man was left there in the, under the tree, tied, helpless. Y este hombre estaba allí atado en el árbol, vulnerable y solo, Waiting for his death. esperando para su muerte. Then suddenly he saw that the robber who said that let him free, he came. Entonces de repente vio que el ladrón que había dicho que lo dejaran libre vino He untied that man y lo desató and said, go. y le dijo, ven. But the man said that, see, it's a very dense forest and I don't know the way to my house. Entonces dijo, mira, es que es un bosque muy denso y no sé el camino a casa. So then this person took him, within this dense forest up to his house and said, see, that is your house. Entonces este hombre lo llevó a través del bosque denso y hasta su casa y dijo, mira, esta es tu casa. So when that man saw that, he is very near to his house, he said, oh friend, you are my friend, you have saved my life. Come with me. Come with me to my house. Cuando vio que le había traído tan cerca de su casa, le dijo, amigo, tú eres tan cercano a mí, ven conmigo a casa. But the robber said, okay, I have saved your life, but I cannot go with you to your house because if I go there, police will catch me. Entonces dijo, bueno, yo está bien, he salvado tu vida, pero no puedo ir a tu casa, porque si voy a tu casa la policía me va a atrapar. So these three robbers are the three attributes or the three qualities that we have. Entonces estos tres ladrones son las tres cualidades que nosotros tenemos. Sattva, Rajas and Tamas. So Tamas, Tamas was the one who said that kill him now. Tamas era el que decía, matémoslo ahora. Rajas was the man who said, no, we will not kill him, but we will leave him for death. Rajas era el que decía, no lo vamos a matar, lo vamos a atar y que espere la muerte. But Sattva said, free him. Y Sattva dijo, liberémoslo. But both of, all of them have robbed him, have taken things from him. Pero los tres les ha robado, los tres le han robado, han tomado cosas de él. So Sattva, Rajas and Tamas, they will all rob you. They will all rob you means they will all, keep you in this body. They will not let you see the truth. Entonces estas tres cualidades se van a robar. Esto quiere decir que te van a mantener atado en la ilusión de este cuerpo. So when you are in this body, what happens? You are attached in your body and you will never have this infinite peace, this infinite bliss, this infinite joy. Entonces cuando estás en el cuerpo, estás atado a este cuerpo y nunca vas a tener la bendición infinita, la gracia infinita, la dicha infinita, el gozo infinito. Your life will be like a wave, sometimes good, sometimes bad. Tu vida es como una ola, ¿no? A veces sube, a veces baja. So this is all, this is the three qualities that does. But here, Sattva is the quality which frees you. Pero aquí, Sattva es la cualidad que te libera. And takes you to your goal, near your goal. Y te acerca a tu objetivo. And that is why you need to always, hold on to your sattvic quality. Y así debes siempre sostenerte en tu cualidad sátvica. What are the sattvic qualities that we can have? ¿Cuáles son las cualidades sáttvicas que We all podemos have these qualities within us. Tenemos estas cualidades dentro de nosotros. What are the sattvic qualities? ¿Cuáles son? The first sattvic quality is to be, fearless. Never have any fear. La primera cualidad es ser sin miedo, nunca tener ningún miedo. There is nothing to be feared. No hay nada de lo que temer. There are two things. One is fear and another is anxiousness, anxiety. Y tú tienes dos cosas, una es miedo y la otra es ansiedad. The thing that we say fear is not actually fear, it is actually anxiety. Excited. Anxiety. Ansiedad. Okay. Okay. De lo que estamos hablando de miedo en realidad no es ansiedad. What is the difference between fear and anxiety? ¿Cuál es la diferencia? Suppose here is a very big king cobra snake, Que aquí delante hay una gran cobra, ready to bite me. lista para picarme y morderme.
So if the king cobra bites me, I will be dead. Y si me muerde, voy a morir. So when I see death in front of me, I become scared. Y cuando veo la muerte delante de mí, me asusto. So this is called fear. Esto se llama miedo. When you know the cause of your fear, that is called fear. Cuando tú sabes la causa de tu miedo, esto es miedo. But I'm sitting here, and there is no king cobra. Pero estoy sentado aquí, no hay ninguna cobra. But I'm thinking that a king cobra will come and bite me. Pero estoy pensando que va a venir una cobra real y me va a morder. This is called anxiety. Esto es ansiedad. Most of us suffer from anxiety. La mayoría de nosotros sufrimos de ansiedad. We think that this is going to happen, Nosotros pensamos que esto va a suceder. or that is going to happen. This is all our thoughts. Estos son todos This pensamientos. is not true. No son verdad. But we project it in our mind, saying that this is going to happen, that is going to happen. Esto va a pasar, esto va a pasar. And we fall under this fear. Y caemos en este miedo. But Vedanta says, if you are scared about something, face it, look at it. Y si Vedanta te dice que si tú tienes miedo a algo, encáralo. When you look at your fear, you see there is no fear. Cuando tú miras a tu miedo, vas a ver que no hay miedo. It is only a projection of your mind. Solo es una proyección de tu mente. Fear is the first reaction of the mind to anything which is new. El miedo es la reacción de la mente a todo aquello que es nuevo. Anything, any good thing or bad thing, whatever comes to you for the first time, when you see that, you feel scared. Todo lo que viene a ti por primera vez, pues sientes miedo. But as you look at it carefully, you see that there is no fear. Y cuando tú lo miras cuidadosamente, ves que no hay miedo. When I was a child, there was a tree near our house, and every night when I used to see the tree, I used to feel that there is a ghost in the top of the tree. Cuando era niño había un árbol en el jardín de la casa y cuando era niño solía pensar cada noche que en ese árbol había un fantasma. And because of that, I used to always be scared to go to the bathroom. Y por eso siempre tenía miedo de ir al baño. I used to call my parents, my father or my mother to assist me. Y llamaba a mi papá y a mi mamá para que me asistieran. So one day when I was becoming, a little bit bigger, Y cuando fui creciendo y haciéndome mayor, one day I thought that if there is a ghost there, then it could have killed me anytime, pensé, si realmente hay un fantasma, me podría haber matado en cualquier momento. So today what I will do is, in the night I will go there alone and I will at least look at the tree and see the ghost. Hoy lo que voy a hacer es ir al árbol y mirar directamente, fijamente ahí, el fantasma. So one night I went alone Así que un día fui solo and looked at the tree. y miré al árbol. It appeared to be a ghost. Y parecía haber un fantasma. But I looked at it very carefully. Y lo miré con mucho cuidado. It was the leaves and the branches which were moving in this way. It appeared to be like a ghost. Y las branquias que parecían un fantasma. So from that day, I do not fear any ghost. Y desde ese día ya no tenía miedo a ningún fantasma. Okay? So always, if there is fear, you should always face it. Así que siempre que haya miedo debes encararlo. Look at the cause of the fear, you will see that there is no fear. Mira la causa del miedo y vas a ver que no hay miedo. Not only that, all the sufferings, pain, depression, anxiety that we have, Vedanta says, look at it, observe it. No solo miedo, sino sufrimientos, ansiedad, cualquier sufrimiento que tengamos. El Vedanta te dice, mira esto y encáralo. As you observe the fear, as you observe the fear, the cause of the fear, the cause of sufferings, as you observe the pain, you will see there is no pain. Si tú lo observas, observas la causa de este sufrimiento o del miedo, vas a ver que no hay sufrimiento. I tell you, to practice this, if there is any pain in your body sometimes, Yo te explico, te cuento de hacer esto si hay algún sufrimiento. because of arthritis or by any pain, if you face any pain, Si tú encaras cualquier and you are suffering because of that pain, sufrimos por ese dolor. try to separate yourself from that pain and observe that pain. Trata de separarte a ti mismo de este dolor y observar este dolor. As if you are watching a movie. Como si miraras una película. Separate yourself from the pain and observe it. You will see there is no pain at all. Si tú te separas de este dolor, vas a ver que no hay dolor. I have tasted it. Yo lo he probado. When I say this to you, I have tasted it. I was in a pain and my master said, observe that pain, and the pain was gone. Mi maestro dijo, observa este dolor y el dolor se fue.
So if you also observe your pain, your sufferings from a distance, you will see there is no sufferings, there is no pain. Si tú también observas tus sufrimientos desde la distancia, vas a ver que no hay sufrimiento, no hay dolor. Always you are in bliss. Always Siempre tú you are estás en in peace. bendición, en paz. You don't realize it. No te das cuenta. We always hold on something. Siempre sostenemos algo. We hold on some ideas, we hold on some emotions, we hold on some thoughts, we hold on some object, and we try to survive. Nosotros siempre sostenemos ideas, sostenemos pensamientos, sostenemos emociones, sostenemos objetos y tratamos de sobrevivir. Vedanta tells us, leave that El Vedanta nos dice, suelta eso. and stand straight Y estate firme. and see what happens. Y mira lo que pasa. For one moment in your life, leave everything, all your support system, and stand straight and see how you feel. Por un momento en la vida, deja todo y estate firme. Deja todo tu sistema de soporte y estate firme. Y mira lo que sucede. You will see that you will never need a support from that day. Y vas a ver que desde ese día no necesitas ningún soporte. You are the support of everybody. You are the support of everything. You are the one who will always support everybody. You are so strong. You are so powerful. Tú eres el soporte de todo el mundo. Tú eres el soporte de ti. No te va a hacer falta ningún soporte. You don't know your power. You don't know your strength. And that is why you depend on the strength of others. Y por eso dependes de la fuerza de otros. But once when you feel your strength, when you feel your power without having any support, then you will see that you are omnipotent. That is, you are the supreme power. Pero cuando tú sientes que no tienes que tu firmeza sin ningún soporte, sin tener ningún soporte, tú sientes que eres omnipotente, tú sientes el verdadero poder. Also, there are many things that we think that we don't know. Hay muchas cosas que también no sabemos. Like, there things comes to us and we think that we don't know. We have this ignorance. Hay muchas cosas que vienen a nosotros y pensamos que no sabemos, tenemos esta ignorancia. And we think that we will never be able to know this. Y nosotros pensamos que nunca seremos capaces de conocer, de saber esto. It is also a thought. It is also an imposition that we make on ourselves. También es un pensamiento, también es una imposición que nos hacemos a nosotros mismos. Remove that, remove that notion that you cannot know. Saca esta noción de que tú no puedes. Remove that notion that you don't know. Saca esta imposición, esta noción. Free yourself from your, this imposition that I don't know, I cannot know. De esta imposición de que yo no sé, yo no puedo conocer. And stay there for some time. Y estate ahí por algún tiempo. You will see that the things that you want to know, they start to get downloaded in your system on its own. Without any effort, you know everything. It gets downloaded. It gets manifested. Entonces vas a ver que las cosas que quieres conocer van a ir bajando a tu sistema sin ningún esfuerzo y vas a comprenderlo sin ningún esfuerzo. So this is what we are, but we don't know about ourselves. Y esto es lo que somos, pero no sabemos de nosotros mismos. And that is why Vedanta tells us again and again to know yourself. Atmanam Viddhi, Atmanam Viddhi. Know yourself, know yourself. In yourself you have all the answers. Entonces por eso que Vedanta nos dice una y otra vez, conócete a ti. Where are you asking for some answers? You have all the answers within you. ¿Por qué preguntas la respuesta? Tú tienes las respuestas en ti. You have all the solutions within Tú you. tienes todas las soluciones en ti. But you don't depend upon yourself. Pero tú no dependes de ti mismo. You don't believe yourself. Tú no crees en ti mismo. You don't accept No yourself. te aceptas a ti. You don't love No yourself. te amas. You don't embrace yourself. No te abrazas. You always want to do it to other persons. Tú siempre lo quieres hacer a otras personas. Love yourself, embrace yourself, accept yourself, have faith in yourself. You will see you are that supreme consciousness, you are that supreme knowledge. Ámate a ti, ten fe en ti, abrázate a ti. Tú vas a ver que tú eres la suprema conciencia, tú eres el supremo conocimiento. Understand? This is Vedanta. Esto es Vedanta. Vedanta does not say that the answers are outside. No. Vedanta says every answer is within you. Wherever there is a question, there is an answer. Vedanta no dice que las respuestas están afuera, no, Vedanta dice que la respuesta está dentro de ti. Lo que quiera que sea, la pregunta está dentro de ti, la respuesta. And that is why Vedanta will always encourage you to question, ask, why it is this, don't run away. Por eso Vedanta siempre te anima a preguntar,
¿Qué es esto? ¿Qué es esto? No huyas de esto. ¿Qué es We esto? see something, we get scared and we run away. Nosotros vemos algo, nos asustamos y corremos. Vedanta says, stop. Vedanta dice, para. There is a story about a great man called Swami Vivekananda. Hay una hermosa historia, una gran historia de un hombre maravilloso. In India we have monkeys, no? En India tenemos Here you don't have monos, monkeys. ¿sabes? Do you have monkeys? Aquí no también. Aquí tenemos monos. Yeah. If you go to Varanasi, you will see what is called monkeys. So in India we have monkeys. Very, very, scary and very, very difficult monkeys. Tenemos monos muy dificultosos, o sea, muy complicados. Okay? Very, very difficult. Es gente complicada. So, Swami Vivekananda once, he went to a place called Vrindavan. It's a place of Lord Krishna. Swami Vivekananda fue a un lugar llamado Vrindavan, que es el lugar del Lord Krishna, So there's a lake called Shyam Kunda. There's a lake. So he went to take a bath in that lake. Y fue a este lago a tomar un baño. So before going to take a bath, he left his clothes under a tree. Y antes de tomar un baño dejó sus ropas bajo un árbol. So when he, came back from the bath, he saw that his clothes were not there. Y cuando volvió del baño se dio cuenta que la ropa no estaba allí. The monkeys, who were above the tree, they came and they took all his clothes. Y los monos que estaban en el árbol bajaron y cogieron todas sus ropas. And Swami Vivekananda was very scared, very angry. What is this? Give me my clothes in this way, no? Hey, give me. Entonces Swami Vivekananda estaba muy enfadado y con miedo, ¿no? ¿Qué es esto? Dame mi ropa, dame mi ropa. Anybody who have gone to Vrindavan will understand what it means if you, stare back to the monkeys or if you, express your anger to the monkeys. What can happen? Entonces todo el mundo que se Vrindavan puede entender qué sucede cuando le expresas tu enfado a los monos. The moment Swami Vivekananda, said, hey, give me my clothes, at that moment, all the monkeys, they attacked Swami Vivekananda. They ran towards Swami Vivekananda, together. Entonces, el momento que Swami Vivekananda dijo, dame mi ropa, todos los monos le atacaron conjuntamente. And seeing all these monkeys attacking, Swami Vivekananda started to run. Entonces vio todos estos monos atacándole y Swami Vivekananda empezó a correr. And he was running and the monkeys were following him, Entonces, los monos detrás ahí siguiendo. Suddenly, Swamiji heard one sound. Entonces, de repente, Swamiji escuchó un sonido. He said, the sound said, stop, look back. Entonces le dijo, para, mira atrás. When he heard the sound, he stopped and he looked back at the monkeys. Y cuando paró, miró atrás y yo lo vi. The moment he looked back at the monkeys left his clothes and ran. En el momento que miró los monos les dejaron sus cosas y se fue. That day Swami Vivekananda had this great, teachings, and this great lesson from life, that if you run away from your fears, then the fears will follow you. En este momento Swami Vivekananda tuvo una gran lección para su vida, que es que en el momento que tú corres de tus miedos, los miedos te siguen. Hello. Sorry. No, I put it in this airplane mode. So that they hear this, this great lesson, that if you run away from your fears, that the fears will always follow you. But if you turn back and face them, then you will go. Entonces ella tuvo esta gran lección, que si tú corres de tus miedos, ellos te siguen, pero si los encaras, ellos se van. Okay, so so that is why we should always face. Vedanta tells us to face it.
Es por eso que siempre el Vedanta nos dice So we are talking about these three attributes. The first attribute is, sattva, which will be pure, which will give you pure feelings, true feelings. They will give you joy, but they will also bind you. So that is why you need to go, you need to go away from or go beyond the sattva also. Entonces el primer atributo que hemos dicho es sattva, sátrico, y sattva te da pureza en los sentimientos y en los pensamientos, y esto causa gozo. Pero este gozo también te ata, esto te ata, es por eso que debemos ir más allá de lo sátrico. Then it says the next one. What is the next quality? The next quality is rajas. It says raja ragatmakam viddhi trishna sanga samudbhavam. Raja. This quality raja means where there is attachment. Whenever you see that you are attached to something, when you are seeing trishna, when you are seeing your hunger, thirst, you are thirsty of something, you have desires. You have more and more desires. You have those desires which you cannot control. It increases your hunger, it increases your thirst. Know that this is the sattva, this is the rajas. This is the person who said, okay, tie him and leave him to death. So this quality will, tie you in this body, but it will not kill you. But it will leave you to, have a death. This is called rajas. Entonces la siguiente cualidad es rajas. Rajas es cuando hay apego. Y cuando veas que estás apegado, que estás enfadado, que estás con más y más deseo y el deseo no desaparece y no lo puedes controlar y cada vez hay más enfado y más deseo, esto es rajas. Y rajas te ata. No te mata, era como que le dejaban atado al árbol, ¿verdad? No te mata, te ata y te deja ahí atado hasta la muerte. The most important practice of spirituality is to practice unattachment. Y la práctica más importante de la espiritualidad es practicar desapego. When you go to the master speaks you about the truth. But the practice that he gives you is to, remain unattached. That is, observe from a distance. Entonces cuando vas al maestro, el maestro te habla de la verdad y te da la práctica del desapego. Y esto es observar desde la distancia. So why unattachment? Because it is the attachment which is the most difficult thing to get rid of. ¿Por qué desapego? Porque es el apego a aquello de lo que cuesta más liberarse. And this attachment always comes from rajas. Y este apego siempre viene de rajas. So what will we do when we see that we have these extreme desires, this extreme attachment to things? What should we do? ¿Qué hacemos cuando vemos que tenemos este extremo apego a las cosas? When you see that you have these extreme desires which you cannot control, when you see that you have this extreme hunger, extreme thirst which you cannot control, which you know that they are harmful for you, but still you cannot control. When you see that you have this attachment, which cannot be satisfied, what to do? You have to practice sattva qualities. Entonces, cuando tienes estos deseos que están fuera de tu control, que son malos y dañinos para ti, y aún así estás y no hay satisfacción y siempre están ahí, ¿qué debes hacer? Practicar sattva. So, the sattva qualities that we were discussing was, first of all, was, fearlessness. Then, it is, love. Sattva is love. When you love people, when you have love for everybody, that is sattva. Entonces, you have to be, have a heart full of love for people. Entonces las cualidades sátvicas es lo que hemos dicho antes, estar sin miedo. ¿Y esto qué es? Amar a la gente, amar a todos. Tú debes amar a la gente, estar lleno de amor hacia la gente. Then you have to be kind. You have to feel for others. You have to feel the pain of others. You have to be kind for others.
Entonces también debes ser amable, debes sentir a otros, debes sentir el dolor de otros y ser amable con ellos. Then you should be forgiving. If somebody hurts you, you should never hurt back. You should always forgive that person. Y debes perdonar, si alguien te hiere, no debes volver, debes siempre perdonar a esa persona. What is called forgiving? ¿Qué es perdonar? Forgiving means accepting the imperfection of others is called forgiveness. Aceptar la imperfección de otros es perdón. When forgiving is not like, okay, I have forgiven you, go. It's not like that. Forgiving is when you see that the other person is imperfect and you accept that, okay, come. You give space to that person to grow, to thrive. That is called forgiveness. Entonces, perdón no es que alguien te daña y entonces dices, ok, lo he olvidado, ok, vete, ¿no? Dice, no. Perdón tiene que ver con aceptar a la otra persona con esa imperfección, aceptarla y decir, ok, ven, ¿no? Te acepto en esta imperfección y te doy espacio para que sigas creciendo. Okay, so forgiveness. Then to be satisfied with your life, to have contentment, contentment in your life. También es tener satisfacción en tu vida, tener contento, ¿no? Estar con esta satisfacción, ¿no? Este contento, esta suficiencia, ¿no? Whatever you have, try to be content with that. Lo que sea que tengas, trata de estar contento con esto. The question we always have is that if we become content with whatever we have, how will we grow? La pregunta es si estamos satisfechos, contentos con lo que tenemos, ¿cómo vamos a crecer? We think that every growth needs, discontentment, or every growth needs a desire. Nosotros pensamos que todo crecimiento necesita un deseo y una insatisfacción, una carencia. If you don't have hunger, if you don't have thirst, you will not grow. This is what we think. Y pensamos que si no estamos enfadados, pues no crecemos. But Vedanta says just the opposite. Pero Vedanta dice justo lo opuesto. Vedanta says to be contented with whatever you have today, now. Vedanta dice estate contento, estate bien con lo que sea que tengas hoy. This contentment will grow, and it will, this contentment will grow, and as the contentment grows, your position, your growth, your life will also become better and better. Entonces te dice que no, que esté contento, estar satisfecho con lo que es, eso va a crecer. Y en la medida que va a crecer, tu vida va a estar más y mejor. You have to do your job with full perfection, with full honesty, with full sincerity. Tú haz tu trabajo con la mayor sinceridad, con plena honestidad, con plena entrega. But whatever comes in return, your work, you should accept it with full, contentment. Pero lo que sea que vuelva fruto de tu trabajo, tú debes aceptarlo con plena satisfacción. This is very important for our life. You can practice this. Es muy importante para nuestra vida. We are all anxious. We are all dissatisfied. We try to do something. Nosotros siempre estamos ansiosos, estamos insatisfechos, tratamos de hacer cosas. We think that we are missing something. Pensamos que nos falta algo. But it's not like that. You are missing nothing. No te está faltando. Just remain contented with whatever you have in your life. This contentment will slowly increase. You will feel more peace. You will feel more happy. And as your peace and happiness will grow within your mind, your life will also grow. You will see your work has improved. Your money has improved, your status has improved, everything will start to improve. Practice this and see. Entonces dice que lo que sea que tengamos en la vida va a crecer, que si lo que sea que tengamos lo aceptamos y estamos con ello, vamos a hacer que la vida misma vaya creciendo. Y cada vez el dinero va a crecer, el estatus va a crecer, todo va a crecer. Podemos irnos sosteniendo el crecimiento. Okay, so contentment is sattva. Then, to be truthful. Entonces, al respecto que será el estar contento, estar satisfecho con lo que tenemos. Y el siguiente es ser verdadero. Truthful in actions, truthful in the mind, truthful in your speech. That is called truth. Verdadero en tus acciones, verdadero en tu pensamiento, verdadero en tu habla. So when you are, truthful, that is sattva. Cuando eres verdadero, esto es sátrico.
So if you can practice these qualities, during your day, that in any condition you will always remain kind. In any condition you will always remain, happy. In any condition you will always love. In any condition you will always forgive. If you keep this, you will see that you have gotten rid of the Rajasic quality. Entonces, si tú puedes practicar estas cualidades sátvicas, si tú en tu día a día mantienes, no importa las condiciones, la amabilidad, mantienes la felicidad, independientemente de tu entorno, mantienes este amor, perdonas, si mantienes esto, entonces tu vida se libera de la cualidad rajásica. Okay, any question you have till now? ¿Tienes alguna pregunta? Sí. Yes. Is it interesting? Es interesante. Huh? Sí. Bueno, es que hay varias, porque tengo muchas cosas. Eso está For bien. you, do you find any Voy a interest? hacer una. Are you finding any interest? ¿Lo encuentras interesante? Sí. Thank you. Es práctico. ¿Se puede perdonar o me puedo perdonar que no quiero perdonar en todos los casos? I can forgive him. I don't want to forgive in all the cases. Who is not wanting? ¿Quién no quiere perdonar? Yo, por ejemplo. Yo, The person who is not satisfied. la persona que no está satisfecha. The person who wants to hit back. La persona que quiere algo en retorno. That person is not forgiving. Esta persona no está perdonando. This tendency of hitting back Esta tendencia de querer en retorno is not good for you. no es No, buena no, para no, ti. When you are hitting back at somebody, if somebody hurts you, if you try to hurt him, you are not hurting that person, you are actually hurting yourself. Cuando alguien te hiere y tú hieres a esa persona, en realidad no estás hiriendo a esa persona, te estás hiriendo a ti misma. If somebody hurts you, it is your karma. Si alguien te hiere es tu karma. It was, in some time in your life, you have also done the same thing somewhere. En algún momento de tu vida, en algún lugar has hecho lo mismo. So if somebody hurts you, you should be happy that you have got your karma, you are free. Si tú alguien te hiere, estás feliz que te has sido devuelto ese karma y que ahora ya eres libre. It was the karmic debt that we are carrying with ourselves, Entonces en estos karmas estamos llevándonos a nosotros mismos. And because of that, we are suffering. Y por eso estamos sufriendo. Now if somebody hurts me, I'm free. Entonces si alguien me hiere, soy libre. I'm free because I know that I have got my due. Entonces porque yo sé que ya he tomado mi parte. Whenever people will hurt you, always be happy, always thank God. God, thank you. Cuando alguien te hiere, agradece a Dios. And pray to God that this hurt that I'm feeling now should not happen to others. Y reza para que este dolor que yo estoy sintiendo a otros Open your heart. a los demás. Abre tu corazón. Ultimately, you have to see the big picture of your life. Al final tienes que ver la gran foto de tu vida. Your life is not this one. Tu vida no es esta. This is a small lake, Es un pequeño lago, but you are an ocean. pero eres un océano. You don't know about that. Si tú no sabes de eso. You have to go back to your place. I have to go back. I have to volver. I have to volver to my own casa. Quiero volver su casa. Mi casa. Su casa grande, más grande. Su casa no pequeño lago. ¿Ok? Yo he visto un pequeño lago, yo pensando, es mí. Yo veo pequeño lago y pienso que soy yo, ese tan pequeñito. Pero es no mí. Pero no eres tú. I'm a very big ocean. Soy un gran océano. I'm an ocean of love. De amor, I'm an ocean of forgiveness. de perdón, I'm an ocean of truth. de verdad, I'm an ocean of peace and happiness. de paz y felicidad. I am like this space which is holding everything. Soy ese espacio que estás You sosteniendo. are this space. Tú eres ese espacio. Okay? So you are not this small something. If somebody hurts you, okay. No eres esas cosas pequeñas. La gente dice, ok. Whenever people used to hurt us, Cuando la gente nos hiere, do you know what our master used to say? ¿qué sabes que decía nuestro maestro? He used to say, forgive them and become the self.
and become the sun. Olvídalos, olvídalos y vuélvete el ser. Okay? So forgive. Perdona. Don't keep anything. No mantengas nada. Whatever you keep, that will create sufferings for you. Lo que sea que mantengas va a crear sufrimientos para ti. Okay? Leave them. Déjalo ir. Release the good things, release the bad things. Las buenas cosas y las malas cosas. You are beyond good and bad. Estás más allá de lo bueno y de lo malo. Understand? You are not good, you are not bad. Because good and bad are relative. Porque bueno y malo es relativo. Like day and night. Día y noche. This is day, this will become night. Lo mismo. Lo que es This día is luego bright, se convierte this will become dark. está brillante y luego se convierte en oscuro. So if you want bright, you have to accept that. Si tú quieres brillante, tienes que aceptar lo oscuro. But because it is very difficult to accept the darkness, Pero porque es muy difícil aceptar esa okay, oscuridad, because it is very difficult to accept sorrow, aceptar tristeza, don't want happiness. no quieras felicidad. So what happens? What should I do? ¿Qué debo hacer? If I am not happy, then what I will do? Que si no estoy feliz, ¿qué voy a hacer? There is another happiness which is beyond this happiness. Hay una felicidad que está más allá de esta felicidad. The happiness that we feel is of world, this world. La felicidad que sentimos, la que no, es de este mundo. It has a cause, and because it has a cause, at one point it will die. Porque tiene una causa, la felicidad de este mundo, como tiene una causa, en algún momento muere. Anything which is a creation will destroy. Todo lo que ha sido creado va a ser destruido. Okay? It cannot happen that something is created and will be eternal. No. No pasa que Anything algo which que is es created creado has esté y sea to. eterno, no. Anything which has taken birth has to die. Aquello que ha nacido debe morir. But there is one life which is beyond birth and death. Pero hay una vida y una verdad que está más allá de la vida. Creation and destruction. De la creación y de la destrucción. Happiness and sorrow. Felicidad y tristeza. What is that? ¿Qué es esto? That is called bliss. Esto Joy. se llama bendición y gracia, dicha. Bliss. So much bliss. Tanta gracia, It is so much bliss tanta bendición, that if it comes to you, tanta dicha que si viene a if this ti, bliss comes to you, all the area where you are will be full of bliss. toda la área donde tú estás, la zona se va a llenar de Have you gracia. seen any spiritual man? ¿Has visto esto en un hombre Have you seen any espiritual? spiritual man? Any very highly charged spiritual man? Have A you un seen? hombre con mucha carga de espiritual. If you see them, you will see that this man is sitting somewhere, doing nothing. And the whole place is quiet. Si tú ves eso, vas a ver el hombre sentado y todo el lugar quieto. He is doing nothing, he is not talking to somebody, No he está haciendo is nada, not no está giving any hablando con nadie. speech, No da un speech, no hace he is doing nada. nothing, he is just sitting. Solo Maybe he se is siente. drinking tea. Y tómate. Like my master used to sit somewhere, Como drink mi tea, maestro talk to somebody, solía very casual. hacer, very casual, ¿no? Muy formal, But ¿no? the whole area was charged up, quiet. Pero toda el área, la zona estaba cargada de silencio, de actitud. Okay, so you have that bliss within you. Entonces tú tienes esta If you have that bliss, esta then bendición, esta you dicha dentro de can ti. give bliss to the whole Mallorca. Si tú la tienes, la recoges, vas a dar. So why are you a holding these Mallorca. small things? Leave them. Así que deja Tell them las to go. pequeñas cosas, déjalas ir, Okay? Tell them to go. déjalas ir. Raise your hands and say, go. Levanta tus manos y... How are you feeling? Otra pregunta. Any question? Sí, ¿puedo decir algo de esto? Que tú perdones no implica que ni entiendas ni compartas lo que la persona ha dicho o ha hecho. ¿Qué piensas de eso? What? She's Means she is saying that if I forgive somebody, there is no change in the person whom you have forgiven, isn't it? There's no need that you understand what he has done or why it has happened like this. Yeah. Yes. Que no es necesario. No es necesario estar de acuerdo. Puedo perdonar sin estar de acuerdo. There's no need to be agreed with Yes. what has happened. So accept. Accepting and agreeing is different. aceptar y estar de acuerdo son cosas diferentes. Agree is when you are agreeing with your ego. De acuerdo es cuando estás de acuerdo con tu ego, When you are reasoning. cuando razonas. Okay, this is this. Esto es esto, Means esto when es there is lo an ego involved. Está el ego envuelto.
Acceptance is where there is no ego. Y la Where there is love. aceptación es en el amor, no el ego. Okay? So accept it. Así que acéptalo. Tell him that whatever you can do, hurt me again and again, I will forgive you. I will Dile, love you. hiéreme una y otra vez, yo te voy a perdonar. Though you hurt me always, Así que si me hieres siempre, but I will always love you. siempre te voy a amar. Okay? So this is called sattva. Esto es sattva. There was a saint Había un in santo Varanasi. en Varanasi So he was sitting near the Ganga. y estaba sentado cerca del río Ganga. And while he was sitting near the Ganga, he saw a very small crab fall into Ganga. Gracias, ¿qué es? Crab. Un escorpión. Ah, ok. Bueno, pues estaba sentado en el río Ganga y vio un escorpión. Scorpions. Yeah. Pero So, he saw this crab fall down and it was like struggling for life. y estaba luchando por la vida de los escorpiones. The man, he took the crab Lo in his tomó hands en sus manos and brought him to land. y lo llevó a la tierra. So the moment he brought that, he was bringing the crab biting. Entonces, en el momento que lo estaba llevando, el escorpión le pinchó. And the man's hand was full of pain, Y entonces su mano estaba llena de dolor. But he put the crab in the ground and he sat there with pain. Y entonces lo dejó allí con dolor y lo dejó en la tierra. But again, after some time, the man saw that the crab, moved a little bit and then it again fall into Ganga. And again it was struggling for life. Entonces se dio cuenta que al poco volvía otra vez a estar en Ganga y otra vez estaba luchando por la vida. The man again put his hands there Y el hombre otra vez puso su mano ahí and brought it back. y lo volvió a la tierra. And while he was bringing him, Y mientras lo hacía, the crab bit him again. otra vez le moría. And again he was full of pain. Y otra vez está lleno de dolor. So this happened for some time, no? Y esto pasó por algún tiempo. So somebody else was watching this happening. Y alguien estaba mirando cómo esto sucedía. He said, "Are you stupid? Y le dijo, ¿tú eres estúpido? Why are you doing this? ¿Qué haces? ¿Por qué haces esto? He is biting you again and again and Estás again. mordiendo una y And you are otra saving vez. his life." Estás salvando su vida. The man said that it is his quality that he is biting. Es su cualidad que está mordiendo. It is my quality that I am saving. Es mi cualidad que estoy salvando. Okay. So what do you want to become? Así que, ¿qué te quieres convertir? She didn't understand it. ¿En qué te quieres convertir? They understand. What do you want to become? ¿Me lo preguntan? Sí, eso no sabía. Bueno, a lo mejor, yo ahora voy a responder lo que me sale. Esperamos eso de ti. Que sea verdadera, que lo que te salga. Una performance, no. Vale. No quiero ser ni escorpión ni el otro. Maybe I don't want to be the One or the other. rat and the other. Maybe I don't want to be. A lo mejor, si yo lo que me quiero convertir es, si me pica y me hiere, y su condición es esa, pero mi condición es que eso me muere, es dejarlo al escorpión con su condición y hacerme a mi caso con la mía, que es apartarle esa orilla. Porque no... Okay. She said that to accept the condition of the rat and as the condition the rat there, and if she has pain, accept that she is having pain and move from there forward to yeah, Okay. Y estar abierta a to be que open. puede encontrarme con otro escorpión y me pueda volver a It could happen again. picar, estar abierta, es decir, tener esa experiencia. Till you have life, till you have life, En la medida que tú estés viva, hay una vida, tengas una vida, you will be bitten by a scorpion again and again. tú estarás mordida por escorpiones una y otra vez. Till you have a mind and ego, Mientras tengas una mente y un ego, the scorpion will be there to bite you. el escorpión está ahí para morder. It is not the person who does this. No es la persona que hace esto.
It is the nature who does it through that person Es la naturaleza que lo hace a través de la persona to send you a message para enviarte un mensaje that it is time to go back, que es momento de volver a casa, to know who you are. para saber quién eres. Till you go through this, Mientras tú, si tú You will vuelves suffer. ahí, mientras tú no you vuelvas see ahí, that there no vas a are sufrir. certain group of people who suffers always, Tú te vas a dar cuenta que hay cierto grupo de personas que siempre sufren, siempre and there are certain group of people who does not suffer. Y But hay their life is cierto tipo de very gente que no easy. sufre, que la vida es You know, fácil. these people for whom the life is very easy Para aquella gente que la vida es is fácil. actually very far from truth. Está muy lejos de la verdad. Understand? And the people who are very close to truth, Y la gente que they está más suffer. cerca de la verdad Why? The sufre. nature makes them suffer. Porque la naturaleza hace sufrir. So that the more they suffer, Cuanto más they will sufren, give up, they will give up and look for the truth. sueltan y buscan la verdad. Understand? So, till you have your mind, Mientras tú tengas tu till you have mente your ego, y ego, you cannot run away. no puedes correr. There will be some scorpion somewhere which will come and bite you. En alguna escorpión en algún lugar y te va a morder. Somebody, you may think this person, that person. It is not the person, Esa persona, la otra no es la persona, it is the nature. es la naturaleza. After you know the truth, you will see that the person is completely, that person is completely pure and innocent. Después de saber la verdad, vas a ver que esa persona es completamente pura e inocente. And also, you will find no, anger for that Y person. no vas a sentir enfado por esa persona. We are all characters. Y son caracteres. The actual game is played from up. El juego se juega desde arriba. There, he is playing the game. Y él You are a está jugando character, el I am a juego. character. Ese es un carácter, pero es un carácter, el carácter. Have you seen the game of chess? ¿Habéis visto el juego de ajedrez? Chess. There are army, Hay soldiers. armadas, There soldados, are horse, Caballos. elephants, knights, all these things. todas estas cosas. Do they move on their own? Se mueven por sí solos. They move by hand. Se mueven con la mano. We see the horse, we see the knight, but actually it is the hand. Los vemos los personajes, ¿no? El The caballo, hand tal, behind pero es the la mano horse que is los what- mueve. So there is a hand behind you Entonces hay una mano detrás de who is ti watching. que está trabajando. And there is a hand behind that person who is hurting you. Y hay una mano que está detrás de otra persona que te hiere. We are just characters. Somos solo caracteres He aquí. is hurting you and you are hurt. Te hiere y tú eres herido. Nature is creating two kinds of effect in both of them. La naturaleza está creando dos tipos de efectos en los dos. When you are hurt, nature is completing your sufferings. Cuando tú eres herido, la naturaleza está completando los sufrimientos. And your path towards tranquility starts. Y tu camino hacia la tranquilidad empieza. But when he is hurting, Pero cuando está hiriendo, nature is opening up his space of suffering. está abriendo en esta persona su espacio hacia el sufrimiento. So where you are today, ¿Dónde estás hoy? tomorrow he is going to come there. Esa persona va a ir ahí donde estás. Again somebody will hurt you. And Y otra vez la this persona cycle will go on. y es un círculo que es Understand this cycle. entiende ese círculo Get rid of this. y vuélvete libre de él. Go beyond. Estate por encima de él. ¿Quién? Entonces puede ser quien tiene la mano. What? He wants to be the one who takes the hand. Not the scorpion, but the one. Finally, yes. Canto, Because that is the only thing. Sí, sí. That's the only thing. Es igual, ¿sí? Thank you. Thank you. Yes. So in our last session we were talking about the qualities of the mind. En la primera sección hablábamos de las cualidades de nuestra mente. We have talked about the two qualities and there was one quality which was left. Hemos hablado de dos cualidades, pero había una cualidad que no hemos explicado. So we'd like to talk about that quality and then we would go to, to find ways by which we can control our mind. Me gustaría hablar de esta última cualidad y luego encontrar las maneras de poder controlar nuestra mente. Because it is very essential that we have a very firm control over the mind. Porque es muy importante que tengamos un control firme de nuestra mente.
And we'd like to discuss about this at length after finishing the third quality. Me gustaría explicaros esto después de hablar de la tercera cualidad. So the third quality that we possess is tamas. La tercera cualidad que poseemos es tamas. Tamas means darkness. La tamas significa oscuridad. The first quality was sattva, which was bright, La primera era sattva, que era reluciente. but the last one is dark, tamas. La tercera es tamas, que es oscura. So where is this tamas formed? ¿Dónde se ha formado este tamas? The tamas is formed from ignorance. El tamas está formado por la ignorancia. And and the symptoms of tamas, what does tamas do to us? ¿Cuáles son los síntomas del tamas? ¿Qué hace el tamas a nosotros? Tamas brings laziness. Nos trae pereza. Tamas takes us away from activities, actions. Nos saca de las actividades, de las acciones. Tamas, the tamas makes us intoxicated into drugs or alcohol. Nos intoxica con alcohol y drogas. That is the tamasic, quality. Es la cualidad tamásica. Tamas makes us, talk nonsense for like hours. Nos hace hablar tonterías por muchas horas. We cannot stop it. No podemos pararlo. So if you see these qualities in somebody who is like lazy, who does not want to work, who always sleeps, who is like talking for hours, uselessly, this quality, or somebody who is intoxicated, these are the qualities of tamas. Si ves a alguien que es perezoso, que habla por muchas horas de cualquier cosa, que duerme mucho, él está en esa cualidad de tamas. And do you remember the story that we said? ¿Os acordáis de la historia que hemos explicado? There was a robber who wanted to kill. Había un ladrón que quería matar. So that was the tamasic quality. Esta era la calidad tamásica. So tamasic quality actually kills you, brings you to death. La cualidad tamásica te lleva a la muerte. So we need to get rid of these tamasic qualities. Nos tenemos que liberar de estas cualidades tamásicas. If you remember that we talked about these rajasic qualities, which were like passion, which were attachment. Si os acordáis de estas cualidades rajásicas que hablan de pasión y de apego. What did we say? That if we have to get rid of this rajasic quality, we have to become, we have to increase the sattvic quality within us. Si decimos que para salir del rajásico tenemos que incrementar nuestra calidad sádica. So when we practice the sattvic quality more, then we get rid of the rajasic qualities. A medida que practicamos nuestra cualidad sádica, nos liberamos de la parte rajásica. Here, to get liberated from tamasic quality, así, para liberarnos de la cualidad tamásica, we have to hold the rajasic qualities. Tenemos que cogernos a las cualidades rajásicas. Tamasic quality is, I don't want to work at all. I don't work. I will always sleep. I am lazy. No quiero trabajar, no quiero, estoy perezoso. When you see yourself in this kind of mindset, know that this tamasic quality is acting within you. Cuando te ves inmerso en estas cualidades, en estas actividades, tienes que comprender que estás en esta cualidad tamásica. And at that very moment, you need to practice rajasic qualities. En ese mismo momento tienes que practicar cualidades rajásicas. What is rajasic quality? ¿Cuáles son? Rajasic quality is to work. Trabajar. Work hard. Trabajar duro. Run after desire. Correr hacia los deseos. So when you see that you are completely dissolved in tamasic quality, you have to run. You have to work. Cuando te ves inmerso en las cualidades tamásicas, tienes que correr y trabajar. You have to run after desires.
correr detrás de los deseos. then these tamasic qualities will change into rajasic. Entonces estas cualidades tamásicas cambiarán a las rajásicas. When you come to this, come to this influence of rajasic qualities, Entonces cuando entras en influencia de estas cualidades rajásicas, and then you see that this tamasic quality is not at all in you, y ves que esta cualidad tamásica no está en ti para nada, you have to, elevate yourself into sattvic qualities. entonces tienes que elevarte a ti mismo a la cualidad sáttvica. So these are the qualities, three qualities, and their, and their way of working. Estas son las tres cualidades y su manera de trabajar. And this is how they work within us. Y es como trabajan en nosotros. All these qualities bind us, Todas estas cualidades nos atrapan, but they are different in their characteristics. y son diferentes en sus características. The best one is sattva. La mejor es sattva. Now, these are the three qualities. Now, how to control them? ¿Cómo controlarlas? How to control the mind? ¿Cómo controlar la mente? Like when the mind, our mind that we have is the composition of thoughts. Esta mente que tenemos es la composición de pensamientos. All the thoughts that you have in your mind, all the thoughts, this group of thoughts is called mind. Este grupo de pensamientos se llama mente. This mind gets attached to these three qualities. Esta mente es apegada a las tres cualidades. And when this mind gets attached to the three qualities, that mind works according to those qualities. Y que cuando esta mente es apegada a estas tres cualidades, va a funcionar de acuerdo con las tres cualidades. So when the mind is attached to the tamasic quality, Cuando la mente está apegada a la cualidad sáttvica, tamásica, tamasic qualities, then the mind forms the form that the mind has is called shipta. la forma en que toma la mente se llama shipta. Shipta means completely absorbed into tamas. Significa estar completamente absorbido en tamas. And when the mind gets absorbed into the rajasic quality, Y cuando la mente es absorbida en la cualidad rajásica, then it is called vikshipta. shipta se llama. So, in a normal human being, the mind is in rajasic and tamasic effect. En una persona normal, la mente está envuelta en estas cualidades de rajas y tamas. So the mind oscillates from shipta to vikshipta and vikshipta to shipta. Entonces la mente va de shipta a vikshipta y de vikshipta a shipta. That is from tamas to rajas and rajas to tamas. De tamas a rajas y de rajas a tamas. And this is the normal state of mind. Y es el estado normal de la mente. Okay, so what we have to do is we have to elevate the mind from here. Lo que tenemos que hacer es elevar la mente desde este punto. How to elevate the mind from here? ¿Cómo lo vamos a hacer? There is another quality called sattva. La otra cualidad que es sattva. When the mind gets attached to the sattvic qualities, Cuando la mente es apegada a las cualidades sáttvicas, the mind attains the state of ekagra. Alcanza el estado de Ekagra. Till the mind is in these two stages of shipta and vikshipta. Entonces la mente está en estos estados de shipta vikshipta. The mind is very chaotic. La mente es muy caótica. Very, restless. No tiene descanso. It cannot stop. No puede parar. And you cannot stop the mind also. No puedes salvar esta mente. So to stop the mind, you need to practice these sattvic qualities and elevate the mind up to the state of sattva. Para poder controlarla necesitas elevar estas cualidades a sattva. And as you elevate the mind up to sattva, Mientras la elevas, then your mind becomes concentrated into one subject. tu mente debe estar concentrada en una cosa.
When the mind gets concentrated into one subject, Cuando la mente está centrada en esta cosa, the mind releases all the bad qualities within it. la mente se descarga de todas estas, ¿cómo es esto? Esta ignorancia, todas las otras pensamientos. The mind releases all the negativities, Se deja todas las negatividades, all the blockages, all the doubts, todos los bloqueos, todas las dudas, all the means all those thoughts which were dark. Mind releases all this, todos los pensamientos que eran oscuros. and thus the mind is filled with light, brightness. Y entonces la mente se llena de luz. As the mind is quiet, Así como la mente se tranquiliza, the mind starts to feel peace. empieza a sentir paz. So peace is something which always attracts the mind. La paz es algo que siempre atrae a la mente. As you bring the mind up to the place of peace, A medida que llevas esta mente a un lugar de paz, then the mind feels so serene, so calm. la mente se vuelve serena, se vuelve calmada, It wants to remain there. quiere permanecer ahí. It doesn't want to come back into that stage of Shifta and Vikshipta. No quiere volver al estado de Shifta y Shifta. And it gets attracted towards the peace. Y está atraída por la paz. As it gets attracted towards the peace slowly dissolves the mind into it. Entonces, a medida que se siente atraída por la misma paz disuelve la mente en ella. And when the mind is completely dissolved in peace, Cuando la mente es completamente disuelta en la paz, that state of the mind is called yoga, ese estado de la mente se llama yoga. where the mind came in contact with the divine. Cuando la mente entra en contacto con el divino. Okay? So to control your mind, you need to practice yoga. Bien, para controlar tu mente debes practicar yoga. And this is how we approach. Así es como nos aproximamos. Let us now study Bhagavad Gita a little bit to see what it says about the control of the mind. Ahora vamos a estudiar el Bhagavad Gita para ver qué dice sobre el control de la mente. What? Check. Wait. The first thing that you need to do La primera cosa que tienes que hacer is to treat everybody to be the same. es tratar a todos como lo mismo. We treat differently with different people. No, tratamos diferente con diferentes personas. We have friends, we have foes, Tenemos amigos, enemies. tenemos enemigos, we have well-wishers, we have not well-wishers. tenemos conocidos o no conocidos. And to all these people, we behave differently. Y con todos estos tipos de gente actuamos diferente. If you have to control your mind, Si tienes que controlar tu mente, you have to treat everything to be the same. tienes que tratar a todo como si fuera lo mismo. Like the success and failure are same. Como el triunfo y la derrota, lo mismo.
We like the success, but we don't like failure. Nos gusta triunfar, pero no nos gusta la derrota. But if we don't control our mind, Pero si no controlamos nuestra mente, we will remain in this cycle of profit and loss. permaneceremos en el ciclo de ganancia y pérdida. We will remain in the circle of victory and defeat. Permaneceremos en el ciclo de victoria y derrota. We need to get rid of this cycle. Tenemos que salir de este círculo. We need to have a place where there is eternal stability. Tenemos que llegar a este lugar donde hay una estabilidad eterna. There is no fears. No hay miedos. So it says that Sukrin Mitra Ari Udasi Madhyastha Dvesha Bandhusu. These are the people whom you meet. Sukrin, one who wishes good for you. Estas son las personas que nos encontramos, aquel que espera algo bueno para ti. Mitra means one who is your friend. Entonces quiere decir el que es amigo. Ari means your enemy. Alguien es el enemigo. Udasi means a person who has no interest in you. Aquí está alguien que no tiene interés en ti. Madhyastha means a person who takes the middle path. That is between two friends, he is in the middle. Madhyastha. Adasha es el que está en medio. Dvesha means whom you always reject, whom you always run, from whom you always run away. Aquel que rechaza, que siempre rechaza. Bandhusu means one who is your co-worker in your office or in your job. Sí, compañero. Sadhu swapi cha papeshu, and sadhu, one who is a good man, Aquel que es un buen hombre, and one who is a bad man. y aquel que es un mal hombre. So these are the people whom we meet every day. Estos son aquellos que nos encontramos cada día. And we act and react differently with these people. Y actuamos y reaccionamos diferente con cada tipo. Bhagavad Gita brings a concept of samatva, that is equanimity. El Bhagavad Gita nos lleva al concepto de ecuanimidad. What is equanimity? To treat everything to be the same. La ecuanimidad es tratar a todos por igual. So here Lord Krishna says that when you start to treat your well-wisher, your enemy, your friend, somebody whom you don't like, somebody who is a saint, somebody who is a criminal, somebody who is a robber, when you treat everybody to be the same means from inside, you have the same feelings, same love, you become a yogi. Dice Bhagavad Gita, dice que cuando empezamos a tratar a todos por igual, al amigo, al enemigo, al que conocemos poco, al que conocemos mucho, al compañero, entonces cuando empezamos a tratarlo por igual, desde el corazón, es cuando nos volvemos un yogi. Now it talks about, how to meditate. Y ahora habla de cómo meditar. You have to learn to meditate, at how to meditate. Tienes que aprender a saber cómo meditar. It says, Yogi yunjita satatamatmanam rahasi stita. You have to, a person, you have to sit in a place. Tienes que sentarte en un lugar. Ekaki, that is, it should be a quiet place, lonely place. Un lugar tranquilo, solitario. Yata chittatma, that is, your mind should be, you should calm down your mind. Deberías calmar tu mente. How to calm down your mind? ¿Cómo calmar tu mente? When you talk to your mind, then your mind becomes calm. Cuando hablas a tu mente se vuelve tranquila. Don't treat your mind like an enemy. No trates a tu mente como una enemiga. Treat your mind like a friend. Trátala como un amigo. So when the way you talk to your friend, you talk about your problems to your friend, in the same way, you talk about how hard it is when the mind is not
listening to you, just tell this to your mind. Dice, así como le hablas de las cosas que le pasan a un amigo, háblale a la mente así por igual. You tell the mind that because of the mind you cannot rest, because of the mind you cannot relax, because of the mind you cannot have peace. You tell the mind, and then you see that the mind has become quiet, calm. Por la mente no puedes descansar, por la mente no puedes aquietarte. Dile estas cosas a tu mente. Okay? Then, Nirashira aparigraha. He should not ask anything. No deberías pedir nada. During the day, at one point, choose a time for yourself and do this practice. When you are in this practice, do not seek anything, do not ask for anything, do not want anything. Dice, que encuentres siempre durante el día un tiempito para poder estar contigo y no preguntes nada, no pides nada. And aparigraha, that is just leave everything, reject everything. You don't need anything. Libérate de todo, deshazte de todo. Remain empty-handed. Vuélvete sin nada en las manos. This you have to practice. That at one point, at one time, just sit alone, without any support. Esto debes practicar una vez al día, siéntate solo, sin ningún soporte. Without any support, sit alone and rest. And rest. And let your mind calm down. Let your mind, become quiet. Then it says, Sucho deshe pratishtapya sthira manasa matmanam. The place where you should sit should be very clean. And your mind should be very, very still. To make your mind still, breathe easy. Breathe easy. When you breathe easy, you will see your mind has become quiet. Para hacer tu mente tranquila, respira tranquilamente y verás cómo tu mente se ralentiza. Whenever you are at pain, whenever you are sad, just look at your breathing, you will see the breathing is not, continuous. There is a problem in your breathing. Cuando estás triste, cuando estás intranquilo, observa tu mente y te vas a dar cuenta de que la mente está intranquila. But when when you are happy, when you are at peace, just observe the breathing. You will see the breathing is very, even, very balanced, quiet breathing. Cuando estás contento, te vas a dar cuenta de que esta respiración es tranquila. So, while you sit for meditation, you should see that you are breathing very easily. Cuando te sientas en meditación, deberías observar bien la respiración. Also, during all the works within the day, just keep an eye at your mind, at your breathing. Dice que mientras haces los trabajos del día a día, también echar un ojo a cómo está la mente y cómo está la respiración. While you are walking, while you are talking, while you are working, just keep an eye at your breathing, that the breathing is relaxed. Cuando trabajas, cuando conduces, simplemente echarle un ojo a tu respiración y a tu mente. So, this is what the calm mind means, that you should always keep your mind calm. Sucho deshe pratishtapya sthira manasa matmanam nattik chitram nadinicham chailadin upe tatre ekagram manakritva yata chittendriya kriya. And then, after sitting there, always keep your eyes still. Your eyes should be still, your face should be, your head should be still. Your backbone should be straight. Mira el cuerpo, mira tus ojos, mira tu columna, todo debería estar tranquilo, relajado. And try to concentrate at one point. Y trata de concentrarte en un punto. In your heart, en tu corazón. we say that
Imagine anybody whom you love. Decimos que te imagines a alguien que tú ames. Imagine that the person is in your heart. Imagina que tu persona está en tu corazón. Close your eyes and look at that person. Cierra los ojos y mira a esa persona. Let us do it. Imagine somebody whom you love the most, who is very close to your heart. Imagínate a alguien que está en tu corazón, que lo amas mucho.